Ne jo laso so school chopadunlo, amat dak kene Sengna Rong LP school si chopadun, school kepadunlo, amat sodet amat a-oso mane dun thekthedetlo. Arta abang ke ningkan 15 ni avelang he. A-oso ke kedun aning hang-olo a-oso ke seta sodet lasi. Kethe keding atum, Richard Tokbi, Momin, Tuliram atum seta nangcherap nangchetudun asonte thikpo. Mane netum thang ason ta ave, nonsi nangkerap milang, nonsi nangkedo milang. Lasi netum thang ason ta ave, chojor cholang ason ta ave. Lasi nangtum kethe keding atum nangrapdun tha. Lasi a-oso ta school dun ingtungpik, aning ta reset, akleng ta aklenglo. Amatsi dun thekthedetlo. Lasi non nangchiningri kethe keding atum ha. Akeso abang ke, pi akeso abang ke paralyze akeso. Komantu pensi keso-iklo ante la? Keso ke ningkan 1 ne dopo. Aphrang pen abang ke dam un pu jalo bo? Aphrang pen abang ke dam un. School ta pini ta dun un. Dun un. School gutei ta dun un. Anke na ako nangchiputhu ke, penang ladak school dunpo. Moning ke Hanse Rong school dunpo. Bag pini neta nangnam pitu pu. Anke neta ning chethelo a-oso aphan. Lasi Hanse Rong si toi dunpo moning pen ke pu. Bag pini neta thik pipo pulo amat a-oso abang dun thekthedetlo. Lasi nangtum nangcherap nangchetudun tha. Tangte lasi kelang aphan nane hospital pini ne longponlo ma? Hospital pini ne lahai ta si langji aphan ta keponlo seta. Tangka maha kedorde lason poisa dokoklo. Pini ne lahai mane dordedet avedetlo. Ene chelang thekthedetlo. Chelangji anta chelanglo seta poisa, tangka maha kadure pen ajoine chelang thekthedetlo. Ala tangte alangli ke kecharli abang ko-an si charli ponbom ne? Ko-an a-class lo the? Ne class 5 lo ta. Class 5.